Look after. 돌보다. Can you look after my dog while I'm away? 나가 있는 동안 내 개를 돌봐줄 수 있을까? Head for. 뭐뭐 쪽으로 가다. We're heading for the beach. 우리는 해변으로 가고 있다. Give in. 항복하다. The enemy finally gave in. 적군은 결국 항복했다. Cut back. 줄이다. We need to cut back on our spending. 우리는 우리의 지출을 줄여야 한다. Blow up. 폭발하다. The bomb blew up the building. 폭탄이 건물을 폭발시켰다. Throw away. 버리다. Don't throw away your old clothes. 너의 옛날 옷을 버리지 마. Sit down. 앉아. Please sit down and make yourself comfortable. 편하게 앉아주세요. Roll up. 말다. Roll up your sleeves and start working. 소매를 말고 일을 시작하세요. Reach out. 연락하다. If you have any problems, don't hesitate to reach out to me. 문제가 있다면 나에게 연락하는 것을 망설이지 마세요. Mix up. 혼동하다. I always mix up their names. 나는 항상 그들의 이름을 혼동한다.